Pernah kepikiran nggak, kenapa manusia dan hewan zaman purba bisa punah dari bumi? Setelah zaman es terakhir, suhu bumi tiba-tiba naik drastis. Gletser mencair, lautan meluap, dan banyak hewan besar kehilangan tempat hidupnya. Hewan raksasa seperti mamut berbulu, harimau bergigi pedang, dan rusa raksasa tidak sanggup bertahan dari perubahan iklim ekstrim dan kekurangan makanan. Sementara itu, manusia purba seperti Australopithecus, Homo habilis, dan Homo erectus perlahan punah. Sebagian karena perubahan alam, sebagian karena kalah bersaing dengan manusia yang lebih cerdas, Homo sapiens. Inilah bukti bahwa hanya yang bisa beradaptasi, yang mampu bertahan di planet ini.